Mwens ki 100 000 zabitan i viv lo en group zil ki ansanm, son kantite lespas teres i annan en valer zis 455 kilomet kare. E sa bann zil i eparpiye en pe partou atraver losean. Par kont, son gran lespas lanmer e teritwar lamarin, li i plis ki 1 milyon kilomet kare. Zis pour fer ou ganny en lide, zone exclusive économique Sesel i sis fwa grander Grann Bretanny. Apard en labote imans, son lanmer i kontyen de milyon kalite lespes, sirman i annan menm ki nou pa ankor ni menm dekouver. Se pour sa rezon ki i fer sir ki sa teritwar lamarin e tou sa ki i vin avek i ganny proteze. Sesel konman en pei in deza an 2020 dedye 30 poursan son zone exclusive économique konman teritwar proteze. E parti sa bann teritwar proteze, i enkli bann landrwa ki ganny proteze tanporerman dan sezon ki annan aktivite tortidmer ki frekant bann diferan lans atraver pei. Lebi sa deklarasyon proteksyon tanporer, se pour asir otan ki posib ki sa bann torti kare ki'n ganny dekri konman kritikman an danze e bann torti ver i ganny proteze a tou pri par sa bann restriksyon pour anpese ki zot ganny menase ler zot mont lo bann lans pour ponn e anpese ki piblik i enterfer avek zot labita, tou avek lespri pour sofgard en gran parti leritaz natirel Sesel. Sa i en komitman ki pou ganny siporte par travay bann ki lo teren dan sa demars pour protez ki swa nou lanmer, nou bann lans, bann lespes, sirtou bann ki an danze. Enn bann lorganizasyon non gouvernmantal ki pe ede fer sa travay, se Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel, Marine Conservation Society of Seychelles. MCSS i mean Marine Conservation Society Seychelles. I en lorganizasyon non gouvernmantal ki ti ganny fonde an 1997. Prensipalman, zot ti konmans avek travay avek bann sagren, ok, bann whale sharks. E answit, la i fer plis ki de dizenn lannen ki nou pe fer osi sa progranm lo proteksyon torti. Avek sa gran sirfas lanmer e lakantite lans ki nou teritwar konman en leta oseanik i annan, i vedir ki sa gran kantite biodiversite ki egziste i bezwen ganny byen sirveye. E okour sa bann lannen ki Marine Conservation Society Seychelles in egziste, zot in sirman fer bokou dekouvert. E zot dekouvert in montre zot ki si i annan en espes ki devret ganny proteze a tou pri, se bann tortidmer ki frekant bann diferan lans lo nou bann zil. De trwa fwa par semenn, zot fer letour bann diferan lans ki annan aktivite torti e fer bann sirveyans neseser. Annefe, i annan 14 lans ki MCSS i fer patrol lo la. E se atraver sa bann monitoring plis ki de dizenn lannen ki apre nou'n vwar atraver bann data ki nou'n anmase, ki isi dan Sid Mahé, i kot sa bann lans prensipal i ete kot torti i vin ponn. I paret ki annan enn ki'n deside mont isi lo lans Petite Police zis avan Grand Police dan distrik Takamaka. Nou pa'n ariv a tan pour zwenn li. Me nou vwar ki'n sey konmans fouy en trou pour ponn son dizef. So la, swiv latras, ou war torti in vin la, in fouye, me parey ou pe war, i ankor annan parey en trou, savedir in sey fouye. Ki mon pe prezimen pe arive la lo sa lans, sa nou ganny bokou bann disab ase fen. So ler li pe fouye, anmezir ki fouye, disab i pe kontinyen. Pli tire, pli disab i desann. So at a certain time, i fatige, i arete, e la in ale. So petet avek next mare o, i pou vin sey ankor, oubyen kanmenm demen. Basically, ler nou fer monitoring, monitoring i vedir ki nou pe patrol sa lans, nou mars sa lans antye, ok? E ki nou pe rode, se bann aktivite torti. Prensipalman, nou pou war bann latras. Ler nou vwar bann latras, nou mezire, nou swiv sa bann latras pour vwar si torti in ponn, si i pa'n ponn, akoz i pa'n ponn. Pa zis isi Takamaka ki torti i mont lo lans pour ponn. E pa zis Sesel ki annan aktivite tortidmer. Enn de lezot landrwa dan larezyon, parey Mozanbik, Maldiv, Moris, Mombasa, ki bann zil e ki annan sa lanvironnman konvenab, i osi bann landrwa kot torti i swazir pour zot vin ponn. Isi Mahé, sezon ponn i normalman ant Oktob a Mars. Ok, e sa, nou prensipalman ganny bann torti kare. ki monte pour vin ponn pandan sa letan. Nou osi annan torti ver ki vin ponn, me zot, nou napa en sezon spesifik pour zot, akoz nou tann pour rikord zot pandan lannen antye. Ok, me lakantite ki nou gannyen torti ver i minimal konpare avek torti kare ki nou pe gannyen ki plis. Annan dimoun kekfwa i demande, be si ou pa'n war sa torti, ou'n war son latras, ki mannyer ou konnen lekel torti kare, lekel torti ver? I vreman fasil. Torti kare i pli pti ki torti ver. Alor, son latras, i pou tant pour li dan bann 70 a 85 santimet, tandis ki torti ver, li, definitivman, ler ou pou mezire, ou pou war, ou pe ouver lazanm, akoz ou bezwen debout akote pour ou kapab mezire, e li, i kapab dan 90 santimet, e menm depase, ariv menm 130 santimet, depandan lo groser, ok? E ler nou vin fer sa bann patrol, si nou sanse pour bat avek en torti pe ponn, nou protokol se ki nou reste ek sa torti ziska ler i fini tou son prosedir e retourn dan delo sale, sen e sof. E la, pandan sa letan, nou rikord son bann aktivite, ki ler ki in ponn, la nou kapab war konbyen letan apepre in pran pour li ponn, konbyen letan in pran pour li kouver son nik. Sa bann dizef ki'n ganny ponn i reste lo sa bann lans kot sa femel in deside fer son nik pour apepre 2 mwan. E la sa bann travayer ouswa volonter Sosyete Konservasyon Lamarin i fer sir ki zot sirvey byen sa nik par rikord tou lenformasyon posib. Ler nou'n konnen ki en nik in ganny rikorde, nou konnen ki apepre 2 mwan apre, sa bann tipti pou pe eklo, e nou, nou monitor sa, nou vwar, nou kapab konnen ler zot in sorti. La nou vini, nou fouy sa nik, nou tir bann lakok dizef, nou konte pour nou vwar apepre konbyen bann pti ki'n kapab al dan delo sale. Si ou sanse, detanzantan ou ava bat avek enn sa bann laserenad lo lans, kot bann pti torti i konmans sa vwayaz, anrout ver zot pa ni konnen kwa zot menm. Se zis sa bann lans kot sa bann torti i frekante ki pli gran temwen sa parkour. Sa traze la, i konmans depi ler zot pe sorti dan sa nik. Akoz menm isi lo lans, nou annan bann menas. Premyerman, nou annan krab. Ok, krab i form par lekosistenm en lans, e zot pou vini, zot pou manz sa bann pti torti. Nou annan osi zwazo, i war sa bann pti torti kot pe trase la lo lans, zwazo i manz zot. Nou annan problenm avek lisyen osi. Ok, si annan lisyen ki pe pawaze lo lans, zot kapab vini, vin atrap sa bann pti torti. Me si par azar zot in kapab ariv dan delo sale, laba osi i annan son menas. Me tousala i form par lekosistenm, ok? I annan bann gro pwason ki pou manz zot. E annefe, sa i bann keksoz ki nou pa vreman kapab anpese. Me i annan keksoz ki nou kapab travay lo la, par egzanp, nou bann aksyon, nou imen, ok? Si nou annan lisyen, sa i bann keksoz ki nou kapab kontrole. Me i annan keksoz ki Mother Nature ki ansarz. Sezon pase, nou'n ganny nou en pe plis ki 10,000 bann pti torti ki nou'n rikorde. Ok, ki'n al dan delo sale, me of course, sa i pa vedir ki zot tou zot pou sirviv. Akoz nou devret note pour dir dan sa 10,000, i kapab, annefe, bann syantis i dir ou 1 dan 1000 ki pou sirviv ziska laz matirite. E laz matirite, i vreman en kantite letan, i depan lo lespes, normalman i kapab ant 25 a 30 an. So, i en kantite letan pour enn sey sirviv ziska sa laz pour li kapab vin reprodwir osi answit. Sa letan ouswa sezon kot torti i pli aktiv lo sa bann lans, i vreman enportan dan sa demars konservasyon e sirtou dan lafason ki sa bann lans i ganny garde ouswa sirveye. Mwan asistan dan proze TPA. TPA, Temporal Protected Area, it means ki sa landrwa pou ganny proteze zis dan tan sezon kot torti i monte pou ponn. Avek letan, tou sa bann lenformasyon ki nou'n kolekte, nou'n remarke ki zis sis lans ki annan plis torti, aktivite torti kot torti i monte pou ponn. E sa sis lans i Intendance, Cachet, Corail, Petit Police, Bazaca e Grand Police. Sa sis lans ki mon'n mansyonnen, i sa lans kot torti i ponn plis. So nou bezwen sa restriksyon pou arive zis dan sa bann letan kot torti pe monte pou ponn, pou ed zot kont bann menas ki kapab arive, bann disturbance ki kapab arive. E osi zis pour annan plis popilasyon torti kapab mont plis ek letan. Dan lepase, mon ava dir, sa bann lans isi, akoz nou kapab vwar lans, lanmer en pti pe move, en pti pe, nou pa ganny bokou dimoun ki vin naze la. Alors, en pti pe pli dan lepase, dimoun pa ti pe tro tro frekante sa bann lans. Ti pli trankil, e nou kapab menm vwar la napa bokou dimoun ki pe frekante. OK? E parey nou'n mansyonnen, MCSS in patrol 14 lans an tou. E dan sa 14 lans la, nou'n vwar pour dir sa sis lans ki nou'n swazir pour ganny deklare konman en landrwa proteze tanporer, i la kot nou'n rikord plis lenformasyon, plis latras, plis nik, plis bat avek torti. OK, sa bann aktivite i plis isi. E nou, nou pe mazinen kekfwa akoz landrwa i ase trankil e mwen frekante, se pour sa kekfwa osi ki sa bann torti in swazir sa bann landrwa isi. Menm si i annan devlopman ki pe arive, Mahé i annan en gran biodiversite kantmenm. Se pour sa rezon ki Departman Lanvironnman i tre ankouraze avek sa travay ki bann lorganizasyon non gouvernmantal pe fer dan sovgard nou lakot e proteksyon lespes lamarin, sirtou tortidmer. Mon kapab dir ki i annan bokou bann lespes pli rar dan lemonn ki ou kapab war isi Mahé, parey bwa mediz, souswri bannann, e osi bann torti kare ki bann popilasyon in vreman desann dan lemonn. Zot en lespes tre rar. Selman isi Mahé, isi Sesel, nou ankor war zot pe ponn dan lizour. E mon kapab dir ou ki nou'n vreman sanse ki nou'n ganny sa sans pour war zot dan lizour, akoz partou dan lemonn zot ponn aswar. E sa i montre ki sa lespes i ankor alez ler zot vin ponn. Mon vreman kontan sa travay ki MCSS pe fer lo konservasyon torti, espesyalman isi Mahé, akoz zot vin lo bann lans ki difisil pour access. Pa toulezour nou kapab vin lo sa bann lans. E mon kontan sa travay ki zot pe fer akoz tanzantan zot vini, preski toulezour zot vin la. Marine Conservation Society pa naiv kantmenm a realite sa batay ki zot fer fas avek dan proteksyon sirtou bann torti ki mont lo lans pour ponn. Zot konnen ki pour zot zefor pa anven, fodre ki zot al ver lakominote. Nou travay en ta dan lakominote, espesyalman avek bann zanfan pour pas mesaz atraver medya, pas mesaz, pa touye torti, ilegal. Me malerezman, i still en keksoz ki pe kontinyen. Nou ganny bokou problenm, tanzantan ou pou war en latras, en latras ki monte, me ler ou regard lo lans, ou pa pe war sa torti. E la, mwan, nou konman bann dimoun pe fer patrol, ou'n fini klik dan lespri ki, si ou pa pe war sa torti, i kapab in ganny poach. E la nou sey rod bann lendikasyon, parfwa pou war disan, oubyen pou war bann lepa imen obor latras sa torti. Sa i bann fe konmsi ki fer nou konnen ki sa torti in ganny pran pour touye. Ozordi lo lans Bazaga, en group etidyan lekol Takamaka i zwenn avek Vanessa pour fer plis konesans lo travay ki pe ganny fer e akoz ki zot devret vin sa nouvo zenerasyon ki krwar dan proteksyon torti. Nou pe fer li pour li eklo le 18 Mars. OK? Li pou eklo le 18 Mars. Wi. So, i ankor annan apepre en pti pe plis ki en mwan. Nou travay dan tou lekol, en. Annan de ler nou al bann lekol prive, nou pas en kou lo lakot les, nou tant pour travay plis avek bann dimoun dan lakominote Takamaka, akoz nou le ki zot pli konsyan kwa ki pe arive dan zot distrik e ganny zot soutyen pour nou kapab bouz devan avek sa konservasyon torti. Personnelman, mwan, mon believe ki sa sanzman, konmsi dan latet dimoun pour arete bann zafer touy torti, mon krwar i pou en sanzman zenerasyon. So, i enportan pour travay avek lazenes. Dan laklas, in dir nou protez nou torti, pa touye. Apre, la lo lans i dir nou bezwen anmas salte akoz dimoun i zet salte lo lans pour torti pa vin manze pour zot mor. Mon'n deza war torti lo sa lans, e letan mon ti war, mon les li trankil, mon pa'n distrer li. Mon pa'n zanmen war torti, mon ti a kontan mon war enn. Ou bezwen dir dimoun pa touye akoz bann dimoun ki pe al ne ouswa bann touris, zot a war, zot pa kapab war lo portre, lo portre zot bezwen war live konmsi pe pase devan zot. Bon, nou annan sa progranm lo sansibilizasyon lo torti pour nou kapab sansibiliz bann zanfan lenportans torti ki anmennen dan nou lanvironnman E osi nou sansibiliz bann marmay, koz kapab sansibiliz zot bann paran, ki mannyer nou fer, ki sa ki devret fer pour nou kapab protez nou torti. Pour nou fer li en pti pe pli efektiv, ki nou fer, nou tant pour montre zot en pe bann portre. Parey, nou bezwen montre zot sa danze li menm, pour zot kapab konmsi really santi sa lenportans. So nou anmenn en pe sa bann portre ki pe montre zot konmsi bann destriksyon kot pe arive li menm, bann real facts lo kote kantite popilasyon li menm, kot i pe, mannyer i pe decrease. So nou sey ankouraz zot dan sa kote. Epi nou montre zot en pe bann species ki nepli annan. OK, pour zot kapab ganny en konpran pour dir si nou pa fer something about sa enn ki la, nou pou war li osi i al lo sa lalis ki laba. Pa tou dimoun ki'n konpran. Me selman mon krwar i enportan ki nou donn sa bann zanfan right now, akoz si nou anvi ariv sa staz kot tou dimoun pe ganny konpran, nou bezwen start somewhere. So mon krwar pour dir i enportan right now pour nou at least konmans avek zot. Epi kekfwa zot ava kapab ede pour edik lezot, ki kekfwa epi nou kapab dir popilasyon i a zeneralman ganny konpran. Mon ti a kontan sa zenerasyon ki pe monte ti ava war lakantite torti ki dimoun i war lo outer islands, e osi bann letan lontan kot nou zanset ti war plis torti ler i monte lo lans, mon ti a kontan nou nouvo zenerasyon osi i war sa koumsa. Nou lespwar, nou ve, an tou nefe, nou pa pe zanmen arete nou louvraz. Nou krwar dan nou prensip, protez torti pour konservasyon. OK, e nou ve se ki, parey mon pe dir, kekfwa ler mon en pti pe pli vye, mon le vwar sa bann etidyan, sa bann zanfan segonder, sa bann, konnen, sa bann manrmay pos segonder, kekfwa ki nou'n travay avek, i deza annan ki vini, in fini konmans travay avek nou osi. So, ou'n pas sa lenformasyon, zanfan in gran, in konmans vin travay dan lanvironnman zot osi. E mon ve se ki dan lefitir, hopefully, ankor kekfwa en dizenn lannen, kekfwa, i annan en sanzman, nou popilasyon torti in ogmante. OK, nou napa bann menas ki bann torti i annan pour fer fas avek, ki relye avek imen, i a'n kapab ganny minimize. Akoz sa ki konsern nou imen, nou kapab fer en keksoz pour arete oubyen pour redwir sa bann menas.